Ba wa'omuso dödö, u'owai da ama ina ma'afefu ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Si tobali angerenuada ba zi ma'ökhö andre, ba zi no tefa'anö ba mbuku Gangerenua Wasiat, tehalö ia moroi ba zura Heberai'o faza 2, ngawua 1 irugi zi 9. Ba si tobali tuho nibasoda, da tabaso ia ba ngawua si 1. Imane taroma li Lowalangi. Andrö mendrua manö ta'olembai ena'ö nirongoda andrö fa böi ahani ita. Ama ina ba talifusö, ba wa'atedou fa'atuatua niha ba ginötö andre, awö ngawalö teknologi si mane media digital. Arakhagö ero ma'ökhö oya manö nirongoda duria sahölihöli dödö. Ba wa'oya media digital andrö, mongawalö göi zalua nirongoda, mongawalö göi ba wama'ema ya'ia, ba mongawalö göi ba wamo'eluaha ya'ia. Baero da'ö, oya göi duria nirongoda safönu falimosa. Ma'asese lawa'ö ia ba ginötö andre hoax. Ohitö dödöra ba da'ö, ena'ö so nifotöi fa'adöni dödö niha zamondrongo, ba he sombaso ya'ia. Ba mendrua manö ena'ö faduhu dödö. Salua ba ginötö andre ira ama ina, ba alua göi mege ba mbanua-Nia Keriso si so ba mbanua Heberai'o. Oya ngawalö duria nirongora. Töra-töra duria sanandrösa ba wa'atohare Zo'aya ya'ita Yesu Keriso andrö. Ba ifangelama ira zanura sura andrö, ena'ö böi elungu ira. Ena'ö satuatua ira ba wama'ema ngawalö hadia ia nirongora. Töra-töra sanandrösa khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Hadia mbörö ira ama ina ba talifusö? Na ba da'ö arörö ira ba wama'ema duria safönu falimosa, ba no tola tobali göi ba'a-ba'a khöra ba wanema fangorifi andrö. Hadia ia zi no i'angelamaisi ba i'amenaisi ita ba zura andre, ba moguna sibai göi khöda ba ginötö andre. Me oya manö duria nirongoda, me oya manö duria nibasoda ba media digital, ba lö ta'ila ya'ia ba matenga duria andrö. Itaria tabaso duria zanga'asogö khöda nifotöi fa'ada'uda'u, sanga'asogö khöda nifotöi fa'aetu wanötöna. Ba hiza ira ama ina ba talifusö, ba ginötö andre samuza tö i'angelamaisi ita, ena'ö satuatua ita, ba ena'ö göi ta'okhögö nifotöi famati saro, fa böi taya nifotöi fangorifi andrö si no ifa'anö khöda Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Yaduhu, böi olifu, like, komen, subscribe, ba tabagisi khöda talifusöda. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.